Biyang sa. Kaka, ang bo nogo hinjak sukha, nwng bui bo kam khaiye. Rang bo maya hene. Atiya, aphuru nono ang sanai sa nini kagi sori hamya. Aw, hai phano. Ekdom ko. Balu sukha bwla. Hai phano tini jama ngarai kodo. Buphuru no kaka. Amo ma lasu jo kaka thaji. Lasu nangya, lasu nangya. Phungo ba hai thangka. Hwnkhe bachaya kuna kaka bo bing bing thanani phungo hai thangka. Norok joto display khoroksa chwlano karai hui tongmani nugwi mankha na, o chwla ekdom bakpar, ekdom chalak. Bini mung wngkha Jiten tei bo tabuk Mandai tongo hwnwi sai mankha. Bo bahai khe chalak bakpar wngkha hwnmale kaham khe khwnadi. Laithani 3-4 mas swkangni simi bo bini logi khoroksa chwrai Karon mungwi bono twi samung khaio ta. Hinkhe tamo khai khe bo, bo bai baksa Karono logi twi samung khai tongmani, o Karonni je rang manthai tongmani, Jiten Debbarma jotono rang naui chai khibikha. Norok kubuni khnakha, o je display nugwi tongmani chwlani mung wngkha Jiten. Bo khoroksa bini logi Karon mungwi borokno twiwi samung khai tongmani. Phiyaba ulo samung khai rang manphuru hwnkhe o Jiten Debbarma Karonni je rang manthai tongmani jotono naui chai khibikha. Tei Karono hinkhe sakha, "Ang nini rang manthaino khwna rinai, tani tini rinai, 5 tarikho rinai, 10 tarikho rinai," amo haikhe samang 3 mas, 4 mas jora lai tongkha o Jiten ta bamsakhe chalak. Aboni dartwi je samung khainai Karon hinkhe tabuk belai kheno jolijak, "Ang amswk kosto khai samung khai tongo, ani rang manthaino ang sana thangmani ba tangwi ano 3-4 mas jora naisingwi tongna nangkha, tei ani rang manthaino sana thangkha hinkhe bo se ulta jolijago, ano borok hamya chaya khe sao kutugo," hwnwi o Karon chwngno call khe joto kubui kok sai khwnarkha. Abono karwi phano Karon bo direct no i chwla Jitenni nogo thangwi bini rang manthaino sana hwnwi camera chagwi thangkha. Tei camera bwskango i Jiten bo saimanya ta camera chakmani. I Jiten sao, "Ang nini rangno tei koyekdin gano riwi rinai do. Amswk nwng ani nogo phaina nangya. Ang no nono naitugwi rinai, ang nini rang manthaino riwi rinai." Amo khe Jiten ekdom kok kaham bai sai kwlango. Phiyaba jora lai jora kwtal phaio. O bakpar Jiten hinkhai boni rang bai wak, a, tok, mui kaham songwi pai chai khibikana. Tabuk je rang manthai tongnai bini yago rang sanphai phuru hwnkhe buini se ulta jolijagwi borok hamya saui tini rinai, khwna rinai, tani tino rinai, amo haikhe ma kok pherwi tongsio. So chini dara Baitoli mwnaisio norbo hwnkhe nai nai di o bakpar Jiten boni rang chakrak bo bahai khe boni rang thoki chaui tabuk je rang manai rok bini oro sanai phuru bo bahai khe kok saka norbo khwnaui nai di. Biyang sa. Kaka, ang bo nogo hinjak sukha, nwng bui bo kam khaiye. Rang bo maya hene. Atiya, aphuru nono ang sanai sa nini kagi sori hamya. Aw, hai phano. Ekdom ko. Balu sukha bwla. Balu khang bui ni. Hwnkhe manthai hini le ang hini ani si bedrok rok bwtwi kha thangna rok kha mana ba bai kha rok. Aw. Hai phano tini jama ngarai kodo. Buphuru no kaka. Amo ma lasu jo kaka thaji. Lasu nangya, lasu nangya. Phungo ba hai thangka. Hwnkhe bachaya kuna kaka bo bing bing thanani phungo hai thangka. Bwskango kar phaino mani ba ani kagini bithi naharwi ma riu hwnkhe. Aphuru 700 rang tongmani. Nwng sa hai rwmani nungko ba amo haliya ta. Hingkhe yang sanja sokaimani. Kaisa phirok ma thokha. Yang oro sapta hi kam khaibla. Hingkhe kaka buphuru na ang sai hojira ang bar bar ma hinchuka. Ta himna nangya. Tamo ang ani jamila paikha. Ni kagini bithi pai nangliya, khai nangliya tamo. Ang iko tini mo dui sapta ekbar man do. O sapta ni kam samai khai ko sal ni khaltang khaikha. Chwng 14 tarikh o mana khlai ra, puja kok. 14 tarikh. 14 tarikh o phungai sijil bai twi norok tuni thung. 14 tarikh khe 14. Tabuk ni kagi nang joto jamila. Pai. Khe kaka ang thang do. Ang bujibo. Mo 3-4 mas naising sukang khe. Abo hingke niji bai ekdom bejwa, aising nungbo khlai thang hingke. Hingke kaka thang do. Ama hinjo kaka no naimo si 20 bar hai ma naisugo no ma leng suka. Amo kam khai guri tongmo se kalai se hwnwi ma tong se. Norok hinkhe o jaga joto kaham khe nugwi mankha na, o bakpar Jiten bo bahai khe je rang manthai bini oro sana thangnai rokno bo tamo hwnwi kok rwkha, bo direct no o camera bwskang sao nini rang manthaino chwng riwi rinai hwnwi. Kintu ba a jora laiwi tabuk jora kwtal phai tongo. Hai phano se o Jiten buini rang chakrak, buini rang bai wak tok pun bahan paichanai tabukbo rang riya kho. Aboni dartwi se e video no tabuk swnamjagwi tongo. Tei phaidi khe chwng tabuk je rang chajaknai karon bo bahai khe e chwla Jiten yago rang chajakha, bahai khe thokijakha, borok bahai khe samung khailaikha, chwng omo direct Koronni mungwi no khna laisinai. Hinkhe norok o video no jeswk share khaimani share khaidi, chini Tiprasa rok hinkhe ama haino tongo do, baksa borok ta joto ya baksa borok. Tiprasa bai Tiprasa hinkhe chalak thokilaio, khwilaio, thwnglaio, amo hai se. Tini bo jodi bondon phano nakha, loan phano nakha, bo bondon master hinkhe 100 taka eba 10 taka rang kom rohorwi de mano, tini Tiprasa bai Tiprasa hinkhe naidi ba. Samung amswk kosto khe khlaiwi bini rang mathaino sana thangma se rang se rwjakliya. Ulta bo se buini rang bai pun bahan, a tok bahan paiwi bwswk tongthok chathok chai tongkha na. Duniya tei tamo sachin hwno. Tabuk norok baksa luku uansuk tongmano, are 100, 200, 300, 400, 500. O 500 ni bagwi tamo kok banglai hwnwi. Are bui kosto khe samung tahnai kolom di khiklai samung khaio. 100 taka khe rang ya diba? 500 hwnkhe rang ya diba? Thikno gwnang borok eba rang puisa gwnangni thani o, o 100 taka, 500 taka kisisa kom wngwi mano. Tei je kwrwi nukhungni borok hinkhe chwngbo to kaisa kwrwi nukhungni borokno chwng kaham kheno bujio. 1 taka, 10 taka, amo belaino chini bagwi kotor. A bagwino je tabuk o mwnai Karon bo haino bini babuni sak hamya, sori hamya wngwi tongma jorao o rang ajiui bo bini babuni sori hamya nairwkna hwnwi eba bithi paina hwnwi uansuk tongmani. Hinkhe bini rang manthai se maliya hinkhe bahai khe bo bini babuni bithi pai chari mansina ba. O jaga je sijak nukjak uansukna kwrwng lukurok uansuk naidi saboni kaham saboni hamya. Naidi ang amtwi khe bono 1250 ni bagwi wngo glak mo. Ani nogo babu hamya. Bo tamni ano tini ya khna ya chalak khai tongma. Bistri baro hai naidi. Bazar bazar himrikha, jaga jaga himrikha. Bung oro se koibar ma thangkha bwta song oro. Bono call khaima tano switch bondo khai kai. Khe ang bo kunu dorkar nangya bwle bo ano kaham khe sai bujirikha khe. Nono ang rang ri maliya, tongsidi hinwi saima bwle bo ano. Rina bo riya ba. Orono jala khai tong. Nangla nokolo somoso se kwrwi. Babo kam khai maya, bithi paina nang. Niji se kisa misa phano khaiwi choli rima tong. Hwnkhe bolo tong bujiya ba. Amo bagwi se ang bono khogwi video ma tisao. Ani chaya bini chaya kisa je nainai rok bo sabo di. Tei buini logi kam khaima maya khe bo khwijak bo khwijak hwnkhe tei bahai khe choli sinai ba. Tei bubi kam khaima bo rang rijakya. Bo kani tei bo khe, tei mar khe khwikya. Tini rwna hwno, khwna rwna hwno 20-30 bar hai, haino. Manaio, rang rwna hwno riya, dedi bo riya, amtwi ma hwnkhe ba. Amo bagwino bono khai khogwi video ma tisaka. Ang je buino twi kam khainai rok bo ma sao. Jotono samaya. Je amtwi chala rok ma sao ta. Naidi, nwng chana nwngna muchung khe. Buino nono charwino khanino, ano twi kam khaimani hinwi. Amtwi khai nangya le. Amtwi ta khai ta buino. Buibo kaisa nogo sugini bagwino ma khaio, sukha khe kebo khaiya le. Joto nogo aram khe tongkhamu. Kwrwini bagwino ma khaio. Aswkno ang sana muchung.